Kardom, neli men Morsing Rongpi, ladak Dokmoka Phongbrik Lunsi Timung asor. Lasi pherangke atum aphan nangchopha alam thik lahenlo. Ladak Rongpi hem Barim Rongpi alangli keso ningkan phli pleng-etlo, sitame atumi ke koson ajat lone adap pen thuplut amat lapu Dendaghat Samlangso arut nasi dam pusi bang ketheklong atum nangkethan. Lasi theklong bang aling sitame laso oso aphan khangchek tha lapen phere nangne, alang thangta klemkle athema lake kaike hem si do sitame atumi bang chinidetlo koson pen lone damjuilo. Lasi ketheklong atum aphan an sitame choningrilo, laso oso aphan nangkhangdun vek tha pusi. Neli ke Sarbarim Rongpi ahem asor lo. Anke majok le theklong-ik sitame laso phone number along nanghumri-ik ne, 9954575028.